געוואלט מאכן די קורצע ווידעא אויף אידיש ווייל די נושא פון וואס איך גיי רעדן איז נישט מעגליך צו זאגן אויף ענגליש, ס'איז נישט ס'איז נישט א זאך וואס מען דארף רעדן אויף ענגליש ברבים, אבער ס'איז א ריכטיגע זאך. ס'איז געווען א מעשה, כ'מיין צוויי וואכן צוריק, אין פלארידע אין באקא ראטאן, ס'איז אריינגערופן איינער אן ערל צו רעדן אין בית מדרש, א מאדערנע בית מדרש, נישט א היימישע בית מדרש, און אבער נישט אין די בית מדרש, אין די זאל, אין די פאליש, אין ווי מען מאכט די קידוש, רופט זיך אן א סאושעל האל, נישט אין די בית מדרש, ס'איז געווען איינער א מענטש א רעדנער ער הייסט מזרחי, ער האט געזאגט ווי אזוי מען קען אריין ברענגען א גלח און ער גייט רעדן לעבן די הייליגע ספרי תורה, ס'איז א ליגן, קודם איז נישט געווען קיין גלח, געווען סתם א מענטש, א מענטש וואס האט ליב זיין רעליגיע, אבער נישט א נישט א גלח, דאס איז די ערשטע טעות, און עס איז נישט געווען לעבן די בית לעבן די ספר תורה אין די עכטע בית מדרש, ס'איז געווען אין די סאושעל האל, דאס איז די צווייטע זאך, סאו סאו מ'זעט דער מזרחי ער זאגט ליגנט, ער ווייסט אדער ער ווייסט נישט וואס ער רעדט, ער רעדט זייער ווילדע זאכן וואס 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 מ'טאר נישט זאגן בפרט אויף ענגליש, צו זאגן ברבים די זאכן וואס ער וואס ער רעדט, ס'איז זייער ווילד צו רעדן אזוי, און ס'איז א פראבלעם, ס'מאכט אביסל חילול השם. און איינער פון זיין תלמידים, איך מיין ער הייסט ירון, און נאך איינער א מענטש, א מענטש וואס מאכט געלט פון, ער לערנט מיט מענטשן וואס ווילן ערנסט ווערן גרים, אבער ער האט נישט קיין בית דין, ער בעט גרויסע געלט, און דער מענטש, און ער רופט זיך אן א ראביי, און איך ווייס נישט וואס ער איז, ער רעדט ווי ער רעדט וואס ער רעדט, און און ער האט געזאגט אה ווי אזוי קען מען מאכן מען רופט אריין א גלח, עס איז נישט געווען קיין גלח, אבער דאס איז א צווייטע זאך, אבער איך האב געמאכט א ווידיאו איבער א וואך צוריק אויף דעם נושא, אויף דעם ענין, איך האב געזאגט אז טאמער איך האב מיין אייגענע בית מדרש, יעצט איך בין נאר א רב הצעיר אין די בית מדרש, איך בין נישט דער רב פון די בית מדרש, און איך וויל נישט זיין רב פון יענע בית מדרש, אבער אפשר מאכן אייגענע בית מדרש אין אן אנדערע אין אנדערע פלאץ, מעגליך אפשר יא, אזוי ווי איך האב אמאל געהאט, אבער איך זאל אריינרופן טאמער איך האב די געלט, מ'דארף פארשטאנען קודם איך גיי נישט האבן די געלט צו אריינרופן ער איז א זייער טייער רעדנער, ס'איז נישט בגדר שקר און ס'איז נישט בגדר אונאת דברים ווייל די סיבה פארוואס איך זאג די זאך אז איך זאל יא אריינרופן אים אריין איז משום איבה, מ'דארף פארשטאנען מ'טרעפט זיך אין גלות און און מ'קען נישט רעדן אזוי, איינס און די זאך איז מ'דארף פארשטאנען איין זאך, ס'איז נישט געווען קיין קלוגע זאך צו אריינרופן דער מענטש, אבער ס'איז א מאדערנע שול, מ'דארף פארשטאנען ס'איז דא א גרויסע חילוק צווישן מאדערנע שולן און היימישע שולן, אפילו ס'איז דא אמאל א היימישע רב אין א מאדערנע שול, אמאל קען זיין פארקערט א מאדערנע רב אין א היימישע שול אויך, אבער ס'איז דא א גרויסע חילוק צווישן א מאדערנע שול און א און היימישע שול, מ'מיינט ארטאדאקסיש איז די זעלבע זאך, די אמת איז ס'איז נישט דא קיין גרויסע חילוק צווישן אסאך ארטאדאקסישע שולן וואס רופט זיך אן ארטאדאקסיש וואס האט א מחיצה מיט אסאך שולן וואס האבן נישט קיין מחיצה, כ'גיי נישט רופן זיי קאנסערוואטיוו ווייל א שול וואס איז שוין א מעמבער אין די קאנסערוואטיוו מאוומענט דאס איז שוין א מודה במקצת. וואס זענען מאדערן אן א מחיצה אפילו מען זיצט צוזאמען, און ס'איז נישט דא קיין גרויסע חילוק צווישן זיי און אסאך ארטאדאקסישע שילן, מאדערנע ארטאדאקס אדער טראדישענעל, ס'איז נישט קיין גרויסע חילוק, ס'איז דא פרומע מאדערן ארטאדאקס אויך, ס'איז דא, ס'איז נישט דא קיין איין וועג אין מאדערן ארטאדאקס אויך, ס'איז דא אפאר וועגן, אבער מען דארף פארשטאנען וואס מען רעדט דא, אז דער מזרחי און זיין זיין תלמיד ירון, וואס ווי אזוי זיי געזאגט זיי גערופן רבנים פון די רבנות און און זיי האבן געזאגט אז ס'מוז זיין א רעפארמער שול אדער קאנסערוואטיוו נישט א ניין ס'איז ארטאדאקסיש טיפש דו ווייסט נישט וואס איז ארטאדאקסיש ארטאדאקסיש מיינט גארנישט איך ווייס איך בין געווען א רב אין א שטאט ס'איז געווען צוויי שולן ארטאדאקסיש עס איז געווען מער ס'איז אויך געווען חבד אבער חבד איז אן אנדערע אן אנדערע זאך אבער איך בין געווען א רב אין א מער היימישע שול און ס'איז געווען די אנדערע שול וואס איז געווען מער מאדערן אמאל איז געווען אן א מחיצה שפעטער איז געמאכט א נידריגע מחיצה שפעטער איז געמאכט אביסל גרעסער אבער גלאז און און ווען זיי געמאכט די גלאז די היימישע מענטשן וואס געוואוינט נענטער צו יענע שול האט אנגעהייבט צו דאווענען דארט און זיי אריין געברענגט מער א היימישע רב אבער די בעלי בתים האט נישט געוואלט צו זיין אזוי היימיש נישט געוואלט צו זיין אזא היימישע א היימישע רב און און צום סוף זיי ארויסגעשיקט די היימישע רב און אריין געברענגט די מאדערנע רב וואס פאסט מער פאר זיי איך בין איך בין נישט פארגין זיי צו האבן א אייגענע שול מיט א אייגענע וועג און איך האב געזאגט פאר זיי איך האב געזאגט פאר די היימישע אידן ס'איז א גרויסע טעות דא צו אריין קומען צו דאווענען ווייל די בעלי בתים ווילן נישט טוישן זיי ווילן בלייבן זיך מיט זייער וועג און מען פרובירט צו מאכן דער שול מער היימיש ס'איז א טעות לאז זיי לאז זיי האבן די אייגענע און צום סוף די היימישע שול איז פארשפארט ברוך השם ס'איז געבליבן אין אידישע הענט און ס'איז געווארן א מיידל שולע פאר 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 פארדארבענע מיידלעך וואס חיזוק ס'איז א חשוב'ע זאך וואס מען אויפטוהן פאר אידישקייט און ברוך השם ס'איז געבליבן אין אידישע הענט די בית מדרש אבער ס'איז טיפשות כ'דארף פארשטאנען וואס וואס אז מ'האט נישט קיין בעלות אויף די איך זאל זאגן אזוי ס'איז געווען א מעשה ביי אונז אין בית מדרש דעמאלטס סאלאמאן ס'איז געווען די נייע פלייש און דעמאלטס איז נאר געווען OU ס'איז נאכנישט געהאט די סקווער הכשר דעמאלטס יעצט האט עס סקווער הכשר אפילו מאנרא פארקויפט סאלאמאנס פלייש אבער דעמאלטס איז נאר געווען OU און איך האב געזאגט פאר די ראש הקהל אז ביי אונז איך וויל נישט בהמה פלייש מיט נאר א OU אין אונזער בית מדרש ווייל ס'דא אמאל היימישע מענטשן וואס עסן איך זאג ס'איז הונדערט פראצענט כשר ס'איז אפילו גלאט ס'איז מהדרין אבער ס'דא היימישע מענטשן וואס קומט אריין אמאל אריין אמאל דא אין אונזער בית מדרש זיי ווילן עסן א טשולענט און מ'דארף האבן מיט א בעסערע הכשר פאר זיי מ'דארף פארשטאנען ווייל דאס איז א היימישע בית מדרש און דער ראש הקהל האט געזאגט ניין דאס איז צו עקסטרים איך האב געזאגט דו ביסט א תלמיד פון רב היינימאן פרעג רב היינימאן געפרעגט רב היינימאן רב היינימאן האט געזאגט ס'איז אמת מ'ווייסט נאך נישט ווי מ'האלט ס'איז בעסער א היימישע איד זאל נישט עסן ביז ביז ס'באקומט א בעסערע הכשר גוט איך האב געזאגט נישט מ'טאר נישט עסן אינדערהיים איך האב געזאגט נאר אין די בית מדרש איך האב געזאגט אין די אייגענע היים מ'מעג יא האבן צום סוף סאו די ראש הקהל האט אנגערופן די רב פון די אנדערע בית מדרש און געזאגט אה אין דיין בית מדרש דו דארפסט אויך נישט האבן די פלייש ס'איז טיפשות און די רב האט געזאגט איך פארשטיי נישט ס'האט או יו ס'איז גלאט וואס איז די פראבלעם טאמער ס'איז א טרייענגל קעי וואס איז נישט גלאט איך פארשטיי אבער ווייל ס'איז דא אויך אזעלכע פלייש אין פון טרעידער דזשאוס און אזוי סאו איך האב געזאגט ניין. ביים זיי ס'פאסט יא צו עסן יענע פלייש אבער ביי אונז נישט, און די זעלבע זאך אוודאי א היימישע שול גייט נישט אריינרופן קיין ערל נישט צו רעדן חוץ פון א פאליטישן, פאליטישן פארוואס ווייל מען דארף מאכן שתדלנות און די פאליטישן ער רעדט נישט אין די בית מדרש ער רעדט אין ביים א דינער אזוי ווי אין יענע שול האט זיי אויך געמאכט ס'איז נישט געמאכט ער זאל רעדן אין די בית מדרש ביים ספר תורה ביים ספר תורה ער גייט רעדן אין א זאל זעלבע זאך מען קען אריין רופן א פאליטישאן צו רעדן אין א זאל א פרייע איד פארוואס נישט ווייל מען האלט פון אים אבער מען דארף דאס רבים צריכים לו און ס'איז שתדלנות מיט צו זיין אין אמעריקא צו זיין צוזאמען אין די קאמיוניטי און דאס איז די נקודה וואס איך געוואלט ארויסברענגען ווען איך האב געמאכט יענע ווידיאו אבער אויך טאמער מען האלט אז מען טאר נישט מאכן אריינברענגען דער רעדנער, אבער די זאך איז מען טאר נישט אריינברענגען אנדערע רעדנערס אויך נישט, ס'איז דא אסאך רעדנערס וואס די מאדערנע שולן ברענגט אריין, פרייע אידן, ציונים, וכדומה, וואס מען טאר נישט אריינברענגען אין בית מדרש צו רעדן, אפיקורסים, מען טאר נישט אריינברענגען אין א היימישע שול, אבער מאדערנע שול אזוי פירט זיי, און מען דארף האבן געדולד און פארשטאנען און פארגינען זיך ווייל זיי זענען מאדערן און אונז זענען היימיש, אבער זיי זענען אויך אידן, זיי זענען אויך שומרי תורה ומצוות, זיי זענען אויך מאמינים בני מאמינים, מען האט נישט קיין שנאה קעגן זיי, מען האט זיי ליב, מען דארף מקיים זיין די מצוה אהבת ישראל, אבער מען דארף פארשטאנען, ציוני איז ערגער ווי א מיסיאנער, בפרט א קאטוילישע מיסיאנער וואס האט נישט קיין מיסיאן קעגן אידן, קאטוילישע מיסיאנער איז נאר פאר פרייע קאטוילישע, אבער דאס איז אן אנדערע זאך, אבער ס'איז טיפשות צו אריינברענגען אן ערל צו רעדן אין בית מדרש, עני ערל, אבער דאס איז א מאדערנע שול, מ'דארף פארשטיין עס איז נישט קיין חילוק, איך האב נישט קיין בעלות, אזוי ווי איך קען זאגן אין מיין בית מדרש מ'ברענגט נישט אריין דער פלייש, אבער אין דיין בית מדרש ברענג עס אריין, פארוואס נישט? און עס איז א טיפשות צו אז די ראש הקהל האט אריין האט גערופן די רב פון די אנדערע בית מדרש און געזאגט מען טאר נישט עסן דער פלייש, וואס רעדט מען? ער קען יא ער קען יא האבן אין זיין בית מדרש, ס'איז א מאדערנע בית מדרש מיט א מיט א שוואכע מחיצה, מיט א מיט א בימה אויף א סטעידזש וואס איז א גרויסע פראבלעם, און ער האט געוואלט טוישן אבער די קהילה האט נישט געוואלט לאזן, ס'דא און מיט די ציונישע פאן די אלע משוגעת'ן, דאס איז פאר זיי, זיי קענען האבן וואס זיי ווילן ווייל ס'איז א מאדערנע שול. צום סוף, דאס איז וואס איך האב געוואלט ארויסברענגען, נישט אז איך וויל אריינברענגען אין א היימישע בית מדרש דער ערל חס וחלילה, אבער דאס איז נישט א היימישע בית מדרש, טאמער איך בין געווען א רב אין א מאדערנע בית מדרש, די בעלי בתים האבן געוואלט אריינברענגען אזעלכע מענטשן רעדן, איך דארף איבערטראכטן, און טאמער איך האב געמאכט א טעות, אפשר איך האב אריינגערופן און שפעטער געהערט וואס ער איז און ס'איז א פראבלעם, מען דארף מאכן אויף א וועג וואס איז נישט קיין חילול השם, פארשטייט מען, און טאמער מען ברענגט אים יא אריין, דארף מען מאכן גדרים, אוודאי, און זאגן אבער דאס איז פארקערט, דאס איז נישט דאס איז נישט דיין בית מדרש, דו האסט אן אייגענע בית מדרש און און דאווען אין דיין אייגענע בית מדרש, עס איז א פרייע לאנד מיט פרייהייט פון רעליגיע, מען דארף פארשטאנען אז מען האט נישט קיין בעלות אויף יעדע בית מדרש אויף די וועלט. דער ראש הקהל האט בעלות, די מרא דאתרא האט בעלות, דאס איז אונז, מען האט נישט קיין געשעפט בכלל וואס טוט זיך אין אנדערע בית מדרש, אבער טאמער מען וויל מקיים זיין הוכח תוכיח את עמיתך, וואס שטייט? מען האט נישט קיין שום רעכט צו מוחה זיין אן ערל, פארשטייט מען, מען דארף מוחה זיין דער רב און דער ראש הקהל, אפשר זאגן פאר די OU, מען דארף איבערקוקן אויף דאס, אבער די ראש הקהל און די רב זיי קענען פארשטיין פון זיך אליין וואס מען און זיי קענען מחליט זיין ווי אזוי צו האנדלן אין די זאך ווייל מען האט נישט קיין בעלות אויף דאס און בשום אופן מען קען נישט רופן דעם ערל אליין און זאגן פאר אים אז ער איז אן עובד עבודה זרה און א מיסיאנער און א קוקו און דאס און וואס א בוזא וואס מען האט געזאגט פאר אים, זיכער מען טאר נישט זאגן אזוי פאר אים, מען דארף אויב מען וויל מוחה זיין טוה עס אזוי שטילערהייט, נאר טאמער דער רב זאגט אז ער איז דער רב פון די גאנצע אידישקייט, ער איז א רעפרעזענטעטיוו א שליח פון די גאנצע אידישקייט, פון די גאנצע אידישע פאלק, אזוי ווי די ציונים פלעגט זאגן דעמאלטס, נאר דעמאלטס דארף מען מוחה זיין ברבים צו זאגן אז זיי זענען באזונדער פון אונז, און אונז האבן נישט קיין שייכות מיט זיי, און דאס איז נישט יו נאו, נישט אז מ'האט נישט צו גיין צוזאמען מיט די רוצחים וואס ווילן זיי הרג'נען, פארקערט די גאנצע סיבה אז איז וועגן פיקוח נפש אז זיי זאלן נישט הרג'נען, צו זיי גייען צוזאמען מיט די רוצחים דאס מען טאר נישט טון, אבער צו גיין מוחה זיין ברבים צו זאגן אז אז מען האט נישט קיין שייכות מיט זיי, און נתניהו קען נישט זאגן אז ער איז ער איז שליח פון די גאנץ כלל ישראל, ניין ס'איז דא חלקים פון כלל ישראל וואס האלט נישט פון אים, און ס'איז באזונדער, זיי האט זייער זאך און אונז האט אונזערע זאכן, און מען האט נישט קיין שייכות איינער מיטן צווייטן, דאס איז אבער טאמער איז א פריוואטע זאך אזוי ווי דעם מעשה, מען זאגט צו די רב, קען מוחה זיין אויב מען וויל מוחה זיין, מען האלט אז אז מען דארף מוחה זיין, און דאס איז, און מיר זענען מקיים געווען די מצוה פון הוכח תוכיח את עמיתך, נישט פאר אן אנדערע פאלק, נאר די אייגענע פאלק, תוכיח הוכח תוכיח את עמיתך, און דאס איז גענוג, פארקערט, גיי מוחה זיין די רב, גיי זאגן פאר דיין קהילה, גיי נישט צו דער זאך, דער מענטש איז א מיסיאנער, גענוג, אבער ער וויל אריינרופן אים אין בית מדרש, אדער נישט אין בית מדרש, אין די זאל, ס'איז נישט קיין דיין געשעפט בכלל, טיפש. איך מיין אז כ'האב געזאגט גענוג, טאמער האט ליב, אדער אפשר מען האט דעם וואס צו זאגן, אבער איך האב געזען די די וואס די קאמענטס וואס מענטשן האבן געמאכט אויף מיין אייגענע אויף מיין אנדערע ווידיאו, אה דו ווילסט דיין קינדער זאל שמד'ן און דאס און וואס, וואס רעדט מען טיפש, ס'איז נישט דיין, ס'איז נישט מיין שול, ס'איז נישט מיין זאך, איך האב נישט קיין געשעפט מיט דאס. יא, איך האב געזאגט פאר אים אז אז איך זאל אים אריינרופן, אבער מיט איך האב געזאגט טאמער מ'האט די געלט און דאס און וואס, אבער מ'פארשטייט אז מ'גייט נישט אריינרופן א מענטש וואס בעט דרייסיג טויזנט דאלער צו קומען רעדן, פערציג טויזנט דאלער צו קומען רעדן, גייט נישט אריינרופן א מענטש וואס בעט א טויזנט דאלער איז שווער צו אריינרופן, אפשר איין צוויי מאל געטון אזוי ביי אונז אין בית מדרש, און מ'האט אויך נישט געמאכט אין בית מדרש, מ'האט בדווקא געמאכט דעמאלטס איז געווען א היימישע איד, און מ'האט אריינגערופן מ'האט בדווקא גערופן אין די JCC, ווייל דעמאלטס איז געווען אז מער מענטשן זאל זיין באקוועם צו אריינקומען, אבער מיר זעהן וואס טוט זיך אין די JCC, מ'רופט אריין פארשידענע מענטשן, ס'איז דא JCCs וואס לאזן קירכעס צו מאכן זייער עבודה זרה אין די JCC, איך האב געזעהן אליין, ס'איז דא JCCs וואס לאזט מאכן חתונות צווישן אידן און נישט אידן, מיט די גלח און די ראביי צוזאמען, איך האב געזעהן אזוי אויף שבת, איך בין אריינגעגאנגען אין די JCC צו נוצן די מקווה, און איך האב געזעהן, אדער צו לערנען, איך געדענק נישט, און איך האב געזעהן אין די אין איינע פון די צימערן איז געווען א רעפארם ראביי מיט א גלח, זיי האבן געמאכט א חתונה, פארשטייט מען דאס וואס טוט זיך אין די JCC, אבער די ארטאדאקסיש נוצט די זעלבע JCC, עס האט א כשר'ע קאך, און מען האלט שיעורים דארט, און ס'איז צוזאמען פאר די גאנצע פאר די גאנצע קאמיוניטי, אקעי. אויב מען וואוינט דאך אין א היימישע קאמיוניטי ס'איז אנדערש, יא. יעדע פלאץ איז אנדערש, איך געדענק איך האב געפרעגט איינער א חסידישע רבי, איך האב א מעגליכקייט צו מאכן אויף טעלעוויזיע א פראגראם צו פאר קירוב רחוקים, צו לאזן מענטשן וויסן וואס מ'האט אין בית מדרש און אזוי, דעמאלס איך בין געווען אין ווירדזשיניע און דער רבי האט געזאגט אין ווירדזשיניע מעג מען זיכער מאכן, ווייל ער האט פארשטאנען, ער איז נישט געווען קיין טיפש, ער איז געווען א קלוגער מענטש, ער האט פארשטאנען ס'איז דא א חילוק צווישן ווירדזשיניע און בארא פארק, מ'דארף פארשטיין בוקה רטון איז נישט וויליאמסבורג, ס'איז נישט פלעטבוש, נישט מאנסי, נישט בני ברק, ס'איז אפילו נישט נארט מיאמי ביעטש, ס'איז דא פארשידענע שילן, פארשידענע קאמיוניטיס מיט די אייגענע וועג, און מ'קען זיך לאזן, און די שאלה איז פארוואס זענען מיר מוחה ווען דער ערל קומט אריין, וואס ער זאגט ער איז א מיסיאנער, ס'איז דא פארשידענע מיסיאנערן, ס'איז נישט דא נאר איין וועג צו זיין א מיסיאנער, ס'איז דא פארשידענע מיסיאנערן. און וואס זאגט אים? א קאטוילישע מיסיאנער איז נישט א מיסיאנער וואס לויפט נאך אידן, און אפילו ער איז, ער זאגט דאס איז קאטויליזם, דאס איז נישט, ער רופט נישט אן זיין רעליגיע אידיש, פארשטייט מען, דאס איז אויך ווייל מען רופט עס אן, ווען מען רופט אן די קריסטליכקייט אידישקייט, דאס איז שוין פאלס אדווערטייזינג, פארשטייט מען, דאס איז שוין שוין שקר, מען דארף פארשטאנען. עניוועי, שוין דא ביים די ארבעט, אויב האט ליב די ווידיאו, לייק שעיר און סובסקרייב, און און אפשר מען האט אן אנדערע מיינוג, זאג וואס וואס איז דיין מיינוג, אדרבה איך האב ליב צו הערן. הצלחה רבה, שכוח, א גוטן, כל טוב.